Haut um Weltwaasserdag gëtt drun erënnert, wéi wichteg d'Waasser ass, datt all Drëps zielt an datt ouni Waasser, jo, kee Liewe méiglech ass. A vergiesse mer net, Waasser ass e Mënscherecht an dofir ass et och net vu Muttwëll, wann ee bedenkt, datt iwwer zwou Milliarde Mënschen op der Welt nach ëmmer keen Zougang zu propperem Drénkwaasser hunn. Pierre Wermeskirch. Waasser ass déi dreiwend Kraaft fir d'Liewen. Bei der Ouverture vun der elo zweeter Waasserkonferenz vun de Vereenten Natiounen zu New York huet den hollännesche Kinnek de Leonardo da Vinci zitéiert. Waasser ass e Mënscherecht, esou de Generalsekretär vun de Vereenten Natiounen Antonio Gutierrez. Eng vu 4 Persounen op der Welt huet den Ament keen Zougank zu propperem Waasser. Datt d'Waasser déi wichtegst Ressource op der Äerd ass, do ware sech d'Vertrieder aus der ganzer Welt eens. Ouni Waasser kee Liewen. De Rapport vum Weltklimarot, deen uganks der Woch presentéiert gouf, géif d'Urgence weisen, Iwwerschwemmungen, Dréchenten, alles Phänomener, déi mer méi heefeg an intensiv wäerten erliewen. D'Weltgemeinschaft wier gefuerdert, esou den UN-Generalsekretär. Potentiell politesch Konflikter wéinst Waasserknappheet gëllt et gemeinsam ze verhënneren. A bei mer am Studio ass elo de Pierre Wermerskirch. Guten Owend Pierre. Jo, 2/3 vun der Äerd si mat Waasser bedeckt. An awer schwätze mer vu Waasserknappheet. Firwat? Well dat ass eigentlech ganz einfach ze erklären. De gréissten Deel vum Waasser op der Äerd ass Salzwaasser. An d'Salzwaasser ass nëmme ganz schwéier iwwerhaapt opzebereeden, soudass 2,5 Prozent Séisswaasser sinn. A vun deem Séisswaasser ass och nëmmen e ganz klenge Prozentsaz accessibel fir eis, fir iwwerhaapt drun ze kommen. An do spillt do mol nach net voll de Klimawandel mat eran. Wat bedeit dat? Jo, duerch de Klimawandel wäerte mer Verschibunge kréien. Mir wäerte méi heefeg Dréchenten hunn. Mir wäerten och méi Staarkreenphenomener hunn a méi Iwwerschwemmungen, soudass do d'Waasser och net iwwerall gläichermoossen accessibel ass. Mir schwätze gläich weider, Pierre. Fir d'éischt kucke mer eis awer mol nach un, wéi wichteg Waasser fir eng Stad ass, respektiv den Ausbau vum Réseau. D'Populatioun vun der Stad Lëtzebuerg ass an de leschten 10 Joer ëm iwwer 30 Prozent geklommen an domadder ass natierlech och de Verbrauch vu Waasser an d'Luucht gaang. De Reportage vum Tim Morizet. Zefridde Gesiichter drécken den digitale Knäppchen. Nieft dem Waassertuerm zu Zéisseng gouf d'Pompelstatioun Tubishaff ugemaach. Neit Waasser fir de Stater Drénkwaasserreseau aus 140 Meter Déift eropgepompelt. Dann schéisse mer et eriwwer op den aneren, an den Waassertuerm, an do kënne mer dann alles mëschen. An dann hu mer wierklech genuch Quantitéit, wann emol iergendeppes wär, dass mer de ganze Ban de Gaasperech ass elo definitiv mat deem System ofgeséchert. Aktuell kënnt d'Drénkwaasser aus der Stad zu 63 Prozent aus den eegenen 72 Quellen. De Rescht kënnt vum SEBES aus dem Stauséi. D'Waasser mat manner Kallek an Nitrater erhéicht d'Qualitéit am Zentrum. D'Quantitéit beim Waasserkonsum ass just bedéngt eropgaangen, och wann d'Populatioun op 10 Joer ëm 32 Prozent gewuess ass. Mir ware ganz laang op 7 Millioune Meter Kibb oder Fudder d'Joer a mir sinn elo, do si mer op 7,5 a trotz dem grousse Wuesstum si mer elo nëmmen op 8,1 Millioune Meter Kibb. Dat heescht, d'Leit fänken un ze spueren, d'Leit brénge hu Conscience kritt, dass Waasser wäertvoll ass. 161 Liter Waasser verbraucht de Stater an der Moyenne den Dag. Virun 10 Joer waren et nach 196. Den EU-Duerchschnëtt läit bei 144 Liter. Grouss Aspuerunge ginn et awer virun allem duerch d'Reduktioun u Fuitten. 2012 haten 8 Prozent vun de 600 Kilometer Waasserreseauen kleng bis gréisser Rëss. Haut ass een op 0,9 Prozent erof. Mer musse wëssen, dass mer deelweis natierlech eng ganz al Kanalisatioun hunn a mir leeën natierlech esou gutt wéi et geet am Kader vun deene koordinéierten Aarbechten um Stadgebitt mat deenen aneren Servicer Schwéierpunkt op déi Quartiere wou de Kanal al ass a mir sanéiere esou ëm déi 3 Kilometer Kanal d'Joer. Also sanéieren heescht nei bauen. Dat ass eigentlech nach tendenziell e bëssen ze wéineg. Mir missten eigentlech 5 Kilometer d'Joer maachen. Mir probéieren dohinner ze kommen. E grousse Chantier bleift och d'Kläranlag zu Beggen. Et ass déi gréisst am Land, gebaut fir 210.000 Persounen. Mat all de Leit, déi an der Stad schaffen, awer stéisst een u seng Limitten. En Ausbau fir den Equivalent vun 450.000 Awunner ass am gaangen. D'Kläranlag Beggen leet an eng ganz klengt Gewässer an, an d'Uelzecht, wat u sech e klengt Gewässer ass. Dat heescht, dat Gewässer gëtt staark vun där Kläranlag chargéiert an dofir musse mer d'Oflafwäerter, also d'Konzentratiounen am Oflaf, wesentlech erofkréien. A mir mussen doriwwer eraus och eng véiert Klärstuf aféieren. Dat ass alles, wat Reduzéierung vun de Mikroschadstoffer ass. Och Medikamenter an aner Industrieréckstänn. Bis 2030 soll de Chantier da fäerdeg sinn. Jo, dat do ass elo fir d'Stad Lëtzebuerg, mee Pierre, allgemeng, wou kënnt dann iwwerhaapt eist Drénkwaasser am Land hier? Jo, vläicht fir unzefänken eng kleng Zuel, 120 Millioune Liter gi pro Dag zu Lëtzebuerg un Drénkwaasser gebraucht. Déi eng Hallschent kënnt do aus dem Stau an déi aner Hallschent kënnt aus sougenannte Grondwaasserfassungen. Dat si Buerungen, Quellen a Pëtzen an där hu mer der 280 uechter d'ganz Land stoen. An zanter dem éischte Januar, Pierre, ass jo en neit Waassergesetz a Kraaft. Du hues och de Moie mat der Ëmweltministesch, déi den Ament zu New York ass, geschwat. Wat sinn dann elo d'Prioritéite vu Lëtzebuerg? Also et ginn u sech dräi Saachen, déi ee ka maachen. Dat eent ass de Schutz vum Waasser, also kucken, datt een déi Quellen, déi een huet, dat Uewerflächewaasser wéi am Stau, datt een dat protegéiert. Dat anert ass, datt ee Waasser spuert. An ech mengen, d'Beispill aus dem Sujet vun der Gemeng Stad weist u sech, datt wann d'Bierger och kleng Mesuren huelen, datt dat schonn awer kann e groussen Impakt hunn. An dat Drëtt ass eben, datt een och vläicht nei Sourcë muss erschléissen, wann ee méi Waasser brauch, wann eng Bevëlkerung wiisst, wann een ekonomesch Aktivitéiten ausbaut an esou weider. A propos nei Sourcen, et kënnt jo ëmmer nees d'Optioun an d'Spill, Waasser aus der Musel ze huelen, fir opzewäerte fir Drénkwaasser. Wou ass dee Projet do drun? Jo, dat hat ech och de Moien d'Ëmweltministesch gefrot a si sot u sech, datt do weider Etüden am gaange sinn ze lafen. Ech zitéiere se, datt se seet, dat wär awer déi interessantste Pist, wann ee misst zousätzlech Sourcen unzapen. An do ass et esou, datt u sech déi Etüde gemaach goufen an der Perspektiv, datt mer zu Lëtzebuerg weider wuessen, datt mer och ekonomesch méi wuessen an och do zousätzlech Waasserressourcë brauchen. An do geet ee vum Horizont 2040 aus, datt een dann effektiv misst Waasser aus der Musel opbereeden, fir genuch Drénkwaasser zu Lëtzebuerg ze hunn. Mee wär dann Waasser aus der Musel vun der Qualitéit hier onbedenklech? Jo, dat hunn ech och de Mëtten eng Kéier beim Waasserwirtschaftsamt nogefrot an se hu mer geäntwert, dass u sech technesch alles méiglech ass an dass u sech d'Qualitéitskrittäre fir Drénkwaasser och mat deem Gesetz vum éischte Januar u sech nach eng Kéier verschäerft goufen an déi esou streng wieren, dass een dat Waasser kann onbedenklech drénken. Mee esou wäit si mer nach net an ech denken, dass do och wäert ganz vill Sensibiliséierungsaarbecht bei de Leit musse gemaach ginn, déi sech awer Suerge wäerte maachen. Merci Pierre fir all des Explikatiounen.